Tangkhul Baptist Church Checkon Imphal wui ringkaphā salam khami eina ngasoda Jishu Khrista mingli salam sādalei. Na achina khare sāsāakha, kala TBC Checkon li ngasunngai akha, ishiwui channel hili follow sāmilu. Kala azingli mikahai page bingla follow sāmilu. Ithumna wuklung sāmathākhuida, achiwui chānkaphā hi nganārumluishitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Thuikahai Sunday, Mother's Day ringphālāk eina mayonkhuihaira. Ina shitsanga, avangarā kachivawui vang ringkaphā mataikasang atam zimiksho zingkumla ngasāra kaji hi shitsanga. Arui ngathor ithum Varivarāwui tui nganāluishit khavai. Thuikahai atamli ishina Bible wui character series eina zatda leilakhawui atam chida akshida hanungluisa. Varivarāwui mibing kachungkhawui khararchan nganālaga ithum mirinli ngaruikapai, ithum mirinli tamkhuikapai, shikhuikapai, athumwui otsak, athum mirinli shokkahai otshot khararchan eina tamkhuikhavai kachungkha lei, chieina ithum series hi kateokha ajakumla chikha sāvāphara. Chieina ishi series, character series sāthangonva lecture hi kateokha sāngmei kajila mamalaisa. Ila thaklāk eina yongkhavai sāra, nathumla ngaironda makatotla nganāmilu kaji hi hāngngai. Arui ngathorva Deborah wui maramli, Deborah dala pronounce sādalei, kaikhana Deborah dala hodalei. Khikha mathāmalei, aming chiva hokatheithei thāda hosei. Deborah kajiwui kakhalatva, literally awui aming chiwui kakhalatva, Deborah kaji hiva khui, khui, pi, jida, khuini jida, khui. Scholars kathemabingna, Deborah means to speak, khamatui. Khiwuivang do, Deborah va prophetess akhana, marān akhana ava. Shanaowui chili marān akha sāhaoda, ana khamatui, Varivarāwui tui chi ana nganākhui maronlaga, yaruili khamatui ami sāhaoda, chiwui eina awui aming hi khalatshoklaga to speak da khalatshoka da hānga. Kha khamataiya pava awui mirin eina ithumna khi tamkhuikapai leikhala kajipa hi hina khamataiya. China mataimeikapa, nana Bible singleiakha, Ungva Ungvā, Book of Judges chapter 4 and 5 chili awui khararchan hi samphangra, Deborah wui khararchan hi samphangra. Detail sāmeida theingaikha shimlila ungpāmilu kaji hāngngai. Judges lairik hi ina ningchāngmeikapa chi lairik akha ngasāi. Khiwuivang khala jiakha hi action movie kathāna. Ithumna movie vāyangakha, hi action movie khangama rai kasāwui movie kathāna, ya? Thriller kathāna, tarākha zang. Hi khararchan hi kapā atam tharanli, chieina nala action movie ningchāngsākha, mashoilākla Judges hi pāngaira da khui. Kala matailāk kahaiva, micham akhana, micham akha, khikha masākhavaiya mi. Thāda micham akhana, ordinary person akhana, Israelnaobingli thuikathānwui khararchan no. Ya? Context chi akshida hāngluike, Judges wui context ishi kasāng thuihaira, khareli sākasā chara, aja sāluira, kha chiwui context matheikha khararchan hi khanganā maringphāmara. Nganālu, Israelnaobing hi Varivarāna kapangkhui kahai miyurna, khare sāda. Varivarāna kapangkhui kahai yur chi Israel, Egypt raopamli rao sāda vāpamlaga chili hukchihālāk eina pamda leilaga, Varivarāna Mosesli thānshok ngasaklaga lamhāngli 40 years thānzatlaga, Israelnaobingna Varivarāli kahāng makhanganā acham aram kachungkha sāi. Varivarāwui eina mathuikahai kachungkha sāi. Canaan chi ngashanzanglaga, Canaan chi theizanghailaga, mik eina theizanghailaga, chiwui mibing chili khangachee. O, athumbingna haknai, athumbing raipan mathāmei, athumwui rai sāri mathāmei, athum mi chungnai, ithum khikha masākhavaina, ithum hi khaonao kathāna. We are like grasshopper. Ithum hi khaonao kathāna. Athumbing hi giant. Athumbing hi mi kahak hakmanga da khangachee. Varivarāli mashitkasang chiwui vang eina, Varivarāna athumli 40 years lamhāng chili wander sāngasak chida, nganingzatsak chida thāda, mazatsak chida lamhāng chili. Kha kachama thot chi thiser kahaiwui thili, 40 years alung chili mi kachungkha thihaowa, mazangrarthu Canaan mazangrarla, ngashanlaga vaikahai mi kachungkhala chili, Egypt eina kashokli thānzat kasā, zang kasā katonga chila thisangserhailaga, thot kathar akha, generation kathar akha kashok atam tharan, Joshua kaho leader akha Varivarāna kapangkhuilaga Canaan kaho apam chili ana thānngazangna. Ithumna shāchinga, kala kapāla pāchinga. Israelnaobingna talu khonglaga Jericho phako chi shini thang kakui vang eina phako chi kaitaowa. Khikha masāmana, naomei makapmana, malā makapmana, kazei masingmana. Kha talu khonglaga Jericho phako chi shini thang kui chieina phako kaitaowa. Kala Joshuana thānlaga rai sāzat leilaga zimik chi matunthui jida, zimik chi nganingao jida. Zimik tangmanglo da kha Israelnaobing mayuipaishina jihaoda, Varivarana yuikhui ngasakphalungra kaji khangarān leihaoda, zimik hi ngasāmao jida. Scientifically kayākha mashungni khala mathei, science katamnaobingna, ai, chi sāpairala, chi sāpai. Kha Varivarana miracle, zimik hi ngasāmao jimo, laga mazatthui jimo, matun ngasakthui jida. Laga chili zimik horleilaga rai sāran chi katonga sālaga, matakhak ot kachungkha sākhui, rai chi khayui samphanga. Hithāda khararchan katonga hi Canaan chili zangkhavai hotkhanāwui raina. Chili kathemnaobingna, scholars bingna, the period of conquest da hoi. The period of conquest. Yuikakhuiwui atam. Khili zangkhavai do? Canaan li zangpānkhavai yuikakhui atam da hoi. Ara Israelnaobingna athumwui avāngarābingli ngashitmikahai Canaan kaho apam chili zangpamhaira, zangpamkahai kho. Zangpānkahaina, chiwui thili, chili zangpānkahaiwui thili, Judges ungvung vā hi kashok kho. Canaan mazangranglakha shokhai maning kho. Canaan li zangpānhaira, zangpamhaira kajiwui thili, ara ungvu ungvā Judges bing hi kharāna, Judges tarākha kashok chi, chili kashokna. Varivarana Israelnaobingli ngashitkahai, aman saklāk eina hāngkahai, akha chiva khikhala jiakha, nathumna Canaan chili zangpān khaleoda, chili zangpam khaleoda, chili leikasā mavareshi pagans bingli, local mibing chili kashamshok phungra jida. Athumbingli mangshang ngarumpaimara, athumbingli ot mangalonpaimara, athumbingli pheisā mangalonpaimara, lan mangalonpaimara, athumbingli mashakzāpaimara, shim mapānpaimara, athumbingli ngalā makhui mangakhotpaimara kaji hi Varivarana hāngserkahai khiwui vang eina do? Pagans na, athumbingli ngahotlaga, ngalā ngakhotlaga, athumbingwui acham aram chi shithuihaora kajiwui vang eina Varivarana Israelnaobingli tarākha saklāk eina warn sāi. Kha Israelnaobingna kahāng manganāsangla, pagans bing chili ringrumhaowa, makashamshokthuwa, ringkhangarum mang maningla intermarriage, ngalāla khuingaroklaga, ngalā ngakhotngaroklaga, manātromhaowa jida. Chithāda ringmamanlaga, ngalā khuingarok, shim pānngaroklaga, ara Israelnaobing hi kachang kachangda idolatry, meomali khokharumli vātāzang mamanthuihaowa. Laga athumwui mirin kharing kharak hi chotlāk eina meomali vākhorumlaga, ina mavareshi ngalā chi khuilaga, awui vareshi chila manātlaga, khani chi shitkasang chi manātlaga zatmaman chieina, meomali khokharumli atāzangai, atāzangai, atāzangai chi jida. Chi Judges wui cycle na. Ungvu ungvāwui khararchanwui cycle na. Praman sāda ithumna Imphalli pamlaga dharma makhangarumma Meitei Mayang tarākhali ithum pamngarumda lei, yang, ringrumda lei. Athumli phuthuikahai ithumwui naongarā kayākha khamashunga dharmali zatlikhala? Ithumwui naongarā Meitei Mayangli phuthui, phuvālaga kayākhana ringphālāk eina okthuili do, machuk yangra. Kayākha shim pānhailaga rameinao sāda avāvāli hanunglaga pānghailaga ungpamlei do, machuk yangra. Ithumwui naongarā Meitei Mayangli phuvālaga kayākhana khavaili chandan yaolaga meoma shim ngathor kajida vāsāmathālaga okthuilei do, machuk yangra. Chithākhamei. Ithum naongarā kachungkhana mavareshili maleishilu kaja atam tharanli, mavareshili shim mapānpaimana kaja atam tharanli, ina ali leishiakha, a ili leishiakha, ava vareshi sāra jida claim sāngaroklaga vareshi sāhaola, masā. I gahar sāba chi i vareshi sāra ji, Christian onra ji, jida baptize lungsāda. Church katongala baptize la sāmida, rihikmida. Laga hi chiholaga shakzākhuilaga thuihaoda rā chili kathā. Apreiva chi ringphānai vāpamla. Apreiva chi Hindu vāsāthuihaolu, vāsāthuihaolu lase. Chikathāwui force chi panglāk eina leisai jina. Aruihon ithum atamli khalei mang maningla, aja ishi Tangkhul ngalānao, preinao, preinui kachungkha rameinao sāda khalei leida. Yang? Dharma makhaleiya mili phuvālaga, thangkha preikhaniwui issue teokha pangda shok khaleoda, Dharma maleila, pheokhami wuklung mazangla, chikhami wuklung maleila, kapāngli kasak maningla, ngalā khangatei kasui kakhuili kasak maningla, kateili fukhavāli kasak maningla, hikathā rot khamarat hi Israelnaobingwui atamlila maleisā maningmana. Chieina Canaanli promised land chili zangpānhailaga hikathāwui messy sālāk kahai mirin kachungkha okthuihaora. Chieina Varivarana tarākha guard sāi, athumbingli mangarumalu, mangashangngarumalu, athumbingli maleishialu, athumbingli ot mangalonnalu, nava kongluira kaji kachungkha Varivarana hānga, kha Varivarali mahengsangthu. Israelna manganā kasang vang eina, Varivarana Israelnaobingli chāngtamda, Varivarali makathei yur, foreign nations kachungkhana rai rātālaga rekrek. Chithāda sāda Israelna Vareli shitsangtitda ringnika, maringnikhala kaji test kasā sāda, ungvungva lairik hi kakapina jide. Judges lairik hi kakapina jide ko. Chithāda sāda episode akha kupsang, episode akha haophok, akha kup, akha haophok, akha kup, akha haophok. Ina hāngchingla patterns, Judges bingwui pattern chi kathā do. Meomali, Varivarali nothailaga meomali vātātunghao, chiwui thili miyur kateina chipat phokluihao. Chieina athumna chothaira kaji eina Varivarali chaplaga ngakao. Chieina Varivarana athumli deliverer akha, judges akha, ungvungva akha shokngasak. Chiwui thili meomali vāluihao, over and over, the same pattern again and again. Sāchon jide. Chieina meomali vātātungluihao, chieina meomali vātātunglaga chotlāk haira, chieina yangkashebing china athumli oppress rāsālaga chotlāk eina rārekrek, rekrek kahai thili athumna chotnā phalunghaoda Varivarali ngakaokālui, chapkālui, chieina Varivarana athumli lumashanhaida judges akha milui. Chieina judges milaga ara ringphāmānhaira, kanmihaira, kanshokmihaira, rai chi yuihaira, chieina mathānlaga ringphālāk eina apam akhali vāokthuilaga mili, meomali khokharumli vāzangluihao, Gideonwui, Jephthahwui, ishi khararchan tamserda. Tamrānghai Jephthah, Judges kayākhawui khararchan chi yangra, chithāserda pattern chi, cycle chi leishon china. Arui ngathorla nganāki kaji khararchan hila, ngarai kacha patterns ko. Judges 4:1 to 3. Paoke, nganālu. Ina hāngkahai pattern chi mazangli khala yanglu. Kala Ehud, Ehud hi ala judges akha ko, ungvungva ko. Kala Ehud thikahaiwui thili, Israelwui mibingna Prohowui mangāli makhayā otsak sāluishitta. Jide. Khi do makhayā otsak chiya, meomali khokharum. Verse 2. Kala Prohona athumli Hazorli mungkasā Canaanwui awunga Jabinwui pāngli horsangmihaowa. Chidala. Meomali vātātunghaira, chieina ara foreign nations bingna athumli mungkhavai Jabinwui pāngli horsangmiluihaira. Awui raimiwui raithānali Sisera hoi. Kala Harosheth Hagoyimli pānsai. Verse 3. Chiwui thili Israelwui mibingna Proholi ngachonkhavai ngakaowa. Yang pattern singra. Israel vātātunghao, meomali khorumhao, chieina chotphok haira, chieina makhamashunga yurbingna rāmunglaga chotlāk eina rāsāmi. Chili chotnaoda Proholi ngachonkhavai ngakaowa. Kaja awui mari eina kasā sigui gari shāchiko leisai. Kala Israelwui mibingli sāshilāk eina kum maga rekhareksai. Verse 4 da kapā atam tharanli, chotlāk kahai atam tharanli Varivarali ngakaoka chieina Varivarana khi pāmi do? Deborah. Aja character pai khami de, shanao pai khami de, Deborah. Cho verse 1 li hāngda khalei Ehud kaho mipā hila judge akhana, mamalailu, judge akhana. Ava left-handed na jide. Awui maramli tamnaosei ishi, aja matamphāmara judges wui maramli, judge bingwui ungvungva akhana ala. Ehud, left-handed, ithumwui chieina left-handed kayā zang do? Wui vang eina phakzā, wui vang eina ot kasā. A left-handed na, chiwui khararchan kachungkha lei. Chi aja matammara, khanaoda tamnaora. Ehudna thuithānlaga a thikhalei haoda Israelnaobingna Varewui eina tāthuilaga meomali vākhorumthui kahaiwui thili, Jabinna rāmunglaga ara, Jabin awunga hi, ana mamungla, awui raithāna Siserali mungngasakki jimo Israelwui tungli. And Sisera hi wicked king. Sakshilāk kahaiya, acham sakkashiya awunga akha sāsāhaoda, Israelnaobingli chotlāk eina awui mari eina kasā sigui gari shāchiko, kala Israelwui mibingli sāshilāk eina kum maga rekharek pama jiko. Israelnaobingna chotna eina Varivarali chapda ngakaoluishitlaga, kathāna awunga akha poluishit, chieina Varivarana ngarānmiya. Khipā do, verse 4 da kapā atam tharanli, chitharan Lapidotwui preiva Deborah marānvana Israelli bichar sāmiya. Mayarnao maningla ara shanao akha rātāhaida. Judges bingwui ngachaili, ungva ungvā tarākha khalei ngachaili, the only woman, shanao akhamang. A rākatā atam tharanva, original audience bing chi khipā longdo? What? Woman, shanaona thānlai ithumli chiphok haowa jida, ngunlop haowa jida. Ithumli kathā shanao thānkida. Israel hi patriarchal society da. Patriarchal society kakhalatva ishi Tangkhul kathāda. Ithumwui custom zatna kharāli. Shanaobingna akhava masāmana. Shimwui akhava shanaona akhava masāmana. Mayarnaona household wui position, power chi mayarnaona major position ana kasing. Shimwui head of the house hi mayarnaona, gaharana. Elders of the tribe, tribe wui kathāna khararabing hi mayarnaona sāi. Awunga hi mayarnaona sāi. Priest, pāngmon hi mayarnaona sāi. Judges khipāna sā, mayarnaona sāi. Kha hili shanao akha rāhaida. Deborah rāhaida. Leadership khuikhavai. Mapaimada leira. Atam chitharanwui shot chi shanaopaina phungkida khalei mapaimada lei. Yarui ashangvana khalopda leira. Mayarnao kachiva ngunlopda leira da. Mayarnao maleithula? Mayarnao ot ngarut hi shanaona thānrala? Hikathā thā tarākha hāngda leira. Ithumwui Tangkhulwui custom thāda. Aja Tangkhulwui khali ngashanvāakha, naramwui khawui hangvali shanao mazanglākto. Zangphok kahaila leilapai da ara atam hi. I matheithura. Hangvali shanao mazangpaim, mazangpaim, mazangsām. Kha ara zangphok kahaila leilapai da. Ithumwui church shong chila ara women pastors kachungkha shokhaira. Women ordain sākahai reverend kachungkha leihaira, women. Maleisām atam akha lei. Hikathāwui society eina leisāna wo. Rang. Deborahwui khararchan hi unique sāmeikap kaji khararchan akhana jida. Khararchan chi shitsangsa. Phatphat yongkhavai sā. Chapter 4 li shokkahai otshot saikora chi ngasunlaga chapter 5 li Deborahwui poem akha, Deborahna laasem akha kapihaida leida chapter 5 li. Laga laasem chi katonga mapamra, ina kateokha The Song of Deborah, Deborahwui laa, da laasem akha kapihaida khalei chi verse 6 and 8 chi pāga. Katonga mapāpamra. The highways were abandoned. Travelers took the winding paths. Chānrei thingmihaida ram kazatabingna shongchon shurzatsai. Dei. Israelwui khipān rampān shimānhairasai. Deborahna Israelli ava thāda mathuimungranglaga. Awui laa chili sākapi leida. Khi kakhalat do? Deborahna mathuimungranglaga. Deborahna ungva mathuisāranglaga. Kathāhairasā do? Highways. Chānrei katonga khamong shungmihaowa jida. Chieina kathā, mibing china shongchon shurzatsai jida. Khangathuma shongfali shortcut phālaga zatsai jida. Highway hi mazatlengthui jimo, yarui ashang Israelnaobing hi. Mibingna theiakha, zakshida sāpaishina da. Sisera, Jabinwui awunga raitha, Jabin awunga raithana Sisera eina rekharekna eina Israelnaobingna shortcuts, khangathuma hidden roads, winding paths, kongrei kongra makānlaga ngathumda zatsai jida. Highway mazatlengsā, mazatlengthui jida. Chimangla, kakhaneli Israelwui khipān rampān shimānhairasai. Khipān rampān shimānkahai chi khi do? Khawui rules mangavāthu ji. Naram khawui ain mangavāngasakthu ji. Zatkhana maleingasakthu ji. Custom sāshimānmikahai. Shongfa kharuili, khoreili mazat khaleng atam rāhaina. Khipān rampān custom zatkhana mangavāngasakthu, khawui kashok kazang ramwui ain maleingasakla, athumli complete dominate sālaga, Siserana zakshilāk eina sāya da hānga. Kha atam chitharanli, khipākha mayarnao khipākhana manganingkathuwa. Mayarnao khipākhana mangakarthuimana. Atam chitharan Deborahna nganingkakāna. Kha Deborahna nganingkāhailala, nganālu hili ishingra. Deborahna ina nganingkāra da nganingkāhailala, many of the tribes refused to help jida, Bible chi pākha. Deborah shanao china ina nganingkāra da khanganing atam tharanli, chapter 5 wui 15 to 17 pāyangra. Reuben tribe, Israelwui tribe ko, Reubenwui tribe hina wuklungli ningkachāng phāzathaoda, Deborahli mavāngachonthuwa jida. Dan tribe nala marikhongli leisor pānhaoda, marikhongli leisor pānhaoda, Deborahli mangachonthumana jida. Asher tribe wui einala, yansangsi pamthuihaowa. da kapihaida lei kho Bible chili. Kala Gilead, Gadwui tribe wui einala, mi kaikhanala Deborahli support masāthuda saktam makhuida. Verse 23 da kapā atam tharanli, curse Meroz, jida. Meroz, Deborahna awui laali Meroz da khiwui vang hāngkhala jiakha, Meroz kaji hi tribe maningmana, tribe Meroz hiva Manasseh tribe li kahāngna. Kha Deborahna ningyāng munglākthuda, Manasseh tribe na ili mangachonmana da mahāngngaimada, aming eina nangla maphorhaithuda, curse Meroz, Meroz li khonshihaolu da hānghai jida. Yang, khiwui vang do, Reuben, Dan, Asher, Gilead, Manasseh. Tribe 12, shang 12wui ngachaili, shang phangāna Deborahli support masāthu jida. Chiwuivang Israel chotlāk haowa. Nganingkaran mayarnaobing manganingkathuwa, ngamaran tribe bingnala mangama ngachonthuwa, Deborahna nganingkakāda, chiyākha courage leilaga nganingkāda. Israelwui tribe kaikhana marākhangachonwui vang Deborahna malung vātlāka. Deborahwui first strength, awui pangshap khare ina hāngga. Number one, courage and bravery. Deborah hi malung pinglāk kahaiya, brave, malung kazanna, malung kapinga, pingsingri kahaiya shanao akhana. Awui strength. Deborahna awui mibingli raipamli thānkida khangachee khikha maleimana jida. Deborahna khi sādo, awui courage, ana nganingkāna khi sādo, ana mavāngmum, ana raipamli vālaga mavāngasungmana. Kha kathā, mayarnaoli hokhuiya jida. Yang, awui wisdom no, awui strength tarākha lei kho, hili awui wisdom. Awui bravery akha zanghaira. Awui courage kasā zanghaira. Kala awui wisdom. Ya, i shanao akhana. Achiwui society li ina shanao akhana, ina thuithānra kaja atam tharan, mayarnaowui support mazangla ina kathā thuithānra khala. Kachiwui ningli kakashak leihaoda ana mayarnao akha phākhui. Khipā do? Barak. Barak kaho mipā hili ana kapangkhui. Chapter 4 li hanungluisei. Chapter 4, verse 6 to 7 li kapā atam tharanli, ana Naphtaliwui Kadeshli khalei Abinoamwui naomayara Barakli chihovai. Kala ali hānga, Barak, Proho Israelwui Varena nali kasoli, vālu Naphtali shang eina Zebulun shangwui mi 10000 Tabor kaphungli kazipkhuilu. Kala Jabinwui raimiwui raithāna Sisera, Israelnaobingli rekharekda khalei Siserali awui sikuikari kala raimi thānda ina khuishokmira, kala Kishon kongli nali rāngarok ngasakra, kala nawui pāngli ina horsangmira. Mayarnao Barak chili pass on sāmaronlaga cho. Aja society li ina kathā thānra, mayarnaowui support khuilaga Barakli apam chili chihovālaga Siserawui, Jabinwui raimibing, Siserawui raimibingli vāngama khavai Kishon kaho apam chili vālaga rai chi vāsai jida. Laga Varivarana ngashit kahai, Kishon kaho ngalei, kongpam chili rāngarok rāsāra, Jabinwui raimi, Siserawui raimibing rāngarok rāsāra. Chili nana Barak, nana thānlaga ngasungra, laga rai chi nana yuira. Second strength, Deborahwui kakhane strength, prophetic gift, kala obedience to God's word. Varivarana ali prophet marān akhawui gift mikahai chi, ana singtit, kala Varivarawui tui chi nganātitlaga, Deborahna marān akhawui gift leiya. Kaja Varivarana Barakli kapangkhuilaga Naphtali shang eina Zebulunwui mi 10000 Tabor kaphungli kazipkhuilu kaji chi horchakda Kishon kong chili thānvālaga chili rai chi khuiwui samphanghai jida. Varivarana ali kasat mikahai horchakda kahāng nganai jida. Deborahna Barakli shikachin manga eina Barakna Israelli kanmiki jihaira da khararchan hili yangakha. Ya. Khanganā phasei Barakna khi hāngdo. Barakna, "Okay, Deborah nana hāngkahai chi phānaira, i vāhaoga na shimli pamsālu," jila. Machithāmana. Barakna khi sādo. Verse 8 pāusei, Barakna response kathāda sākhala. Deborahna chi kahāng atam tharanli, Barakna Deborahli hānga, "Na ili ngasovāra chiakha ila vāra. Kha nana ili mangasovāmara chiakha i mavāmara. If you go with me, I will go. But if you don't, I won't go." Ha? Barakna shanao akha chili, shanaowui pangshap chili respect sālaga, wisdom, awui courageous bravery chi yanglaga, Barakna, a mazangakha, Deborah, nana kakaso hi okay mayai, kha na mazangakha, i masārarmara, na zangphalungra jihaowa jidalei, Barakna. Chieina Barakna khipāli ngacheehaodo, Barakla makhangachee maningla sai. Siserawui sigui gari, chiakha chi makhangachee maningla, Barakna vāki kaji raipam chi makasak maningla, pailāk kahai maningla. Siserawui sigui mari gari, sigui gari mari eina semkakhui chiakha chi, Barak ning kharikla makhangachee maningla, ngacheelāka jiko. Kha Deborahwui pangshap thangkhamei chi ana declare sāi jidalei, Barakna. Okay, Deborah nana kahāng chi mayai, kha na vāra jiakha i vāra, na mavāmara jiakha i mavāmara. Chieina Deborahna khi hāngdo, a wisdom chi yanglu. Chieina Deborahna hānga, ina nali ngasovālākra. Wisdom, discerning power. What is right and wrong? Khamashung chi kachi pākhala chi Deborahna thei. Chithālala Barak, nganālu. Barak, nana vāki kaji shongfa chili na mai makāmara. Ngalāngda. Kaja, ina pāda khalei verse 9 ko. Chapter 4, verse 9. Nana vāki kaji shongfa chili na mai makāmara, kaja Prohona Siserali shanao akhawui pāngli horsangmira, da Deborahna hāng. Hāng? Ithumwui kaphaningli, Barak, na, okay, i nali ngasovāra, kha na mai makāmara, Barak. Da ngalāngda Deborahna kahāngna. Shanao akhawui pāngli horsangmira kaji ithumna pākhala, ina chi pāman leilaga, shanao akha chi, oh, thākha Deborahna yuiki kajina, da phaningsai. Kha Deborahna maningmana, shanao khangatei akhali no, yangsei. Barak mai makāmara, khiwuivang khala jilaga Barak, nana shitkasang makhalei khangachee mang kahai chiwui vang eina, Varena nali ngachonmira kaji malaikhok kahai chiwui vang eina, Barakna mai makāmara. Ithum kachungkhana chithāi, faithless fear. Shitkasang maleila ngachee thuihai. Barakna khangachee akha leihaowa jidalei. Chiwui vang eina Deborahna, Barak, na ngachee kahai vang eina, na mai makāmara, nana vā, nana rai chi vāla, na mai makāmara. Siserawui raimibingli, shanao akhawui pāngli horsangmira jidalei. Barakna ngacheehaowa jidalei. Ithum kachungkhana ngacheezāra. Barakwui mirin chi phaninglaga, Vareli rida surrender sāra kaji maleimana. Kha ina rai chili vākha, sigui gari chiakha lei, mari eina sākhui sigui gari shāchiko leilaga kathāda kaji khangachee katharin. Ina high school li tamleilaga, ishāva hi ithumli mai kāngasakngailāka, avangarā kachungkha mai kāngasakngai, ithum naongarāli maningla mai khayā samphangsangngailāka. Any competition li inaomayarana thāda first khui kaji chi thāda, iwui seihā kasā ungshungngaira kaji hi ishāvawui ningno. Any competition, whatever. Khi competition lei, lairiklila pai, sports lila pai, thāda yong han khayongli zanglaga, inaomayarana first khui kaji chi a sāngai jino. Tug of war lila pai, khi dom mathemko, thāda music mathem. Kha thāda first khui inaomayarana winner na kajiwui trophy akha khuikhung kaji ishāvana sāngailāk jino. Chi awui seihā kasā ngahānkāng sāra jino. But it never happened. Naomayara kharar kasāla ili chi ana expect sā jino. Kha ishāva seihā kasā mangahānkāmithui. Khiwuivang no, i hi ngacheezārlāk kahaina thuikahaiwo. Courage maleilākmana. Brave masālākmana. Malung mazanglākmana. Zangura, sāura jilaga ili henkhamei akha theikhala i give up sāsālākwo. As ana the, apāna khuihaowa jida, ana yuihaowa jida, kajiwui ning tarākha lei jino. Chithāda zatrāhaoda, ishāvawui kaphaning akhala maungshungkhuithuiwo. Ishāvana ili winner sāsā. Thang anida race li ina yuihaowa kaji mangmang. Right, lairikli ina yuihaowa kaji mangmang. Trophy khuihaowa kaji mangvālākmana iwui mirinli. Khiwuivang do, ina ngachee kazāra vang. China arui hili zangda khalei, risk makhui khalengwui vang. Horzakta hili. Barak, awung Barak rai kathāna pa hila, rai pinglāk sālala, risk makhuilengthui jida. Chiwuivang eina, ana Deborahwui courage, malung kaping chi yanglaga Deborah, na ili vāngarumsa, na vākha, ila vāra, na mavāakha i mavāmara. Ithumna Romans chapter 8 wui 31 li kapā atam tharanli, "If God is for us, who will stand against us?" Jidalei. Varivarana ili iwui vangna, Varivara hi iwui vangna jiakha, khipāda ili ngasungki ji, khipāda ili yuiki ji, khipāda ili chipatki ji jidalei. Bible na tharzan hāngli dei. Ithum naongarābingla, lairik katamlila pai, nawui career kaphālila pai, ithumwui khamachukli pai, nawui business hotkhanāla pai, nawui ot sāzatda khaleila pai, shimkhurla pai, katong khikha, every walks of life li nana phaninglaga, na risk makhuilengmana jiakha na Barak kathāna, i kathāna. Risk makhuikhaleng vang eina ishāvāwui kaphaning akhala maungshungmimana. Risk makhuikhaleng. Saorada leilaga iya pass masāki jidalei, iya mayuiki jidalei, iya mararki jidalei. They give up sai, sai, sai. Khararchan chi shuisangsei. Ara Deborah eina Barakna raipam chili vāhaira, laga Siserawui raimibing katongali sāthatserhaira. Sigui gari shāchiko chila sākathanmiserhaowa. Judges 5 wui 21 to 22 li zanglei da ji. Katonga rai chi yuihaira, Deborah eina Barakna vālaga rai chi vāyuikhuihaira. Kha kasakpava, Sisera, Israelnaobingli zingkum maga rekrek kapam apa, Jabinwui raithāna Sisera hi yamshokhaowa jidalei. A hi yamshoklaga aphei eina yamhaowa ji, sigui garila matongla. Yang rai chiwui eina yamshoklaga ara aphei eina yamthuihaowa jidalei, kaphung yaklaga yamthuihaowa jidalei. Yamzat, yamzatlaga ara kathā, Jael kaho shanao akhawui shimli vāyamsanga jidalei. Jael kaho shanaopawui shimli vāyamsanga jidalei. Athang Deborahna Barakna mai makāmara, Prohona Siserali shanao akhawui pāngli horsangmira kaji chi Jaelli kahāngla mo. Marāshokranglaga Deborahna chikathāda theido, awui wisdom. Visionary leader akha khangasā. Marāshokrang sādalei, shanao akhana rākanra jida, matheisāranmana. Kha Deborahna chi theihaisai, awui vision leihaisai jidalei. Shanao akhana rākanra kaji theihaisai, hāngmarānhaisai jidalei. Verse 17, kha Siserava phei eina yamhaowa, kala genpa Heber preiva Jaelwui shimli ayamsanga. Kala Hazorwui awunga Jabin eina Kenwui Heber ani chingri eina pansai. Cho, hili lam mayarnao maningmana ko, shanao akhawui shimli ayamsangluihaina. Laga khipā do, Jael. Jael pa hi khipā do, ava Israelites maningmana jidalei, non-Israelites na. Ava khi tribe do, ava Kenite naona. Siserana Jaelwui shimli rāyongkasang tharan, verse 18, Jaelna Siserali shokngarokda hānga, ngareirālu iwui amei, iwui shong rālu, mangacheealu. Chieina ana awui kachon shim chili ayamsanga, kala ana ali chonham eina furor mihaowa. Jaelna Siserali ngathumhaowa jidalei. Chieina kathā, verse 20, verse 19. Siserana Jaelli hānga, tara khami manglu ili, i rāchanghaowa. Chieina ana, seina. Tara kapo dei. Tara mimanglu jidalei, kha khi mimang do. Ana seina, sāhuiham shoda ali shimānna. Kala ali chonham eina furor haowa. Blanket eina furor luihaowa jidalei. Seina mimangai, shimānhailaga pikhuingasakhaowa jidalei. Verse 20. Kala Siserana ali hānga, kachon shim hiwui khamongli nganinglu. Sisera china shimli zangpamhaira, kachon eina fukhamhaira, laga ara Siserana Jael shanaopava chili, ina shimli rāyongsanghaira. Mi kateina ili rākhangathing atam tharan, mi kateina nawui shimli knock rākasā atam tharanli, khipākha maleimana da hānglu da hāng jidalei. Phaningyangra. Israelnaobingli zingkum maga rekrek kapama mi Sisera kahopa hi nashi shimli rāyongkasang dala. Kathā marao do. Jael mang pamkasāna, agahara Heber la maleisāmana. Kanawui shimli rāzanglaga, ili seina mi, ili tara milu, laga mina rāphākha i maleimana da hānglu, da rāhānglaga rāngathumhaina. Chiwui thili Jaelna maphaningvākharar otsak akha sāshok kaji ko. Chi khi do, verse 21. Chieina Siserana chotna haida piphup kahai chitharan, Heberwui preiva Jaelna kachon shimwui thinghun khamarik akha, kala yamkarnao khuilaga awui nachili thāshāna jidalei. Kala ngaleili ngaruiwut ngasakda sāthathaowa. Jael shanaopa hi Israelites maningmana, ava Kenite naona. Ana kanra da maphaningsāmana, kha Deborahna theihaisai vision. phei leihaisai. Israelli zingkum maku rekhareklaga chotlāk eina leikhangasaka, a chili Jaelwui shimli rāyongkasang atam tharan, piphup kahai atam tharanli, kachonshim, ithumna thing hi shatkhuilaga, hiranran shatkhuilaga, kachonshimli tent semkhavai, atonshong khai eina marik khuilaga, ngaleili mangphitsangmala, chiwui khamarik chi khuilaga, nungthang akha khuilaga, piphup eina leilaga, nachi hili thāshāna jida. Laga hili thākashān chi, hi ngaruiwut ngasak jida, shong, ngaleili ngaruiwut ngasaklaga, chili sāthathaowa jida. Khararchan hi mamathāmanei, mi sākathatwui khararchannei. Kha yangkashiya, Israelnaobingli Varena kapangkhui kahai yur sāhaoda, ali rekkakhareka, Israel miyurli rekkakhareka yangkashiyanaobingli Varena kanmi kaji khararchan ko. Hān chiwui sākathatpa chiwui sākashi, yangkakharing maringkaphāpa chi thailāklaga, Varena khikha maphaning kasā Jaelli shichinlaga kanmihaowa. All by herself, Jaelna training khikha maleimanei, awui agaharla maleisāmanei, khipā maleisāmanei, weapon khai malei, kazei masingmanei. Kha thinghun khamarik akha khuilaga, yamkar nungthang khuilaga, hili thākashān chi hi ngaruiwut ngasaklaga sāthathaowa jida. Nganālu shingra. Varena awui mibingli kanmira jihaiakha, khutlainala maningmana, raiminala maningmana, kha khipāna do, non-Israelite, non-judge, non-warrior, no training, nothing. Khikha makhaleiya shanao akhana kankhamina. Jaelna fearless faith leiya. Kha Barakna faithless fear leiya. Aniwui khangatei chi. Barakpava shitkasang maleila ngachilāk haowa. Kha Jael shanaopava, Kenite shanaopava hina fearless faith, makhangacheeya shitkasang leilaga ana sāthathaowa, kanmihaowa. Chiwui vang eina Deborahna awui poem lāsem chili Jael maramli kapihaida leida. Pāsei, Judges chapter 5, verse 24 kala 31. Kenwui Heber preiva Jael mahaimeikapranu. Deborahwui laa ko, Deborahna kakapi ko. Kenwui Heber preivawui Jael mahaimeikapranu, kachonshimli kapama shanao saikorawui ngachaili. Chithāda nawui yangkashebing shimānserhaolu, O Proho, kha nawui ngasotnaobinga athumna ngakarkathui eina zimik thāda malingmeiranu. Deborahna lāsem hili sokhami kahak kakapisanghai leida. Deborahwui strength, khamatiya strength, khi do inspiration kala encouragement. Mi kathāli inspire sākhami. Barakli inspire kasā, kala Jaelwui otsak chi awui lāsemli kapilaga shanao kateibingli inspire kasā, encourage sākhami. Jaelli leikashibing, awui ngasotnaobing ngakarkathui tharan zimik thāda malingmeiranu jida. Zimik kashokwui khamathā tarākha lei maningmala, kazingram katonga orange onngasakhao, maili kapharu refreshing sā, kha khamataiyava zimik kashok kaji hiya khili kahāng lei jiakha, new day, new dawn kaji hiya, zimiksho kathar, mirin kathar, new beginning li kahāngna, new beginning, new start li kahāngna, ngathor rāhaira hope li kahāngna. Ara Israelnaobing machotluimara, kazingthang haira, chapsai, chara mitpaira da kahāng sāna. Tangmangting eina leisai, kazing kathang rāhaira da kahāngna. Darkness is over, war is over da kahāng sāna. Chithang zimiksho eina thuilaga, hili thinghun chi thāshānlaga thikahai, Sisera thikahaiwui thili, chingri eina okthuihaowa jida Israelnaobingna. Darkness is over. The new beginning rāhaowa jida. Khiwuivang do, Jaelna khangachee maleilāk sāhaowa vang. Kala Deborahna pingpangna ningtonglāk eina ningkahaiwa vang. Chieina aja rāshungda Israelli vākha, aja rāshungda Israelnaobingna, matailāk eina Israel shanaobingna, zimik kashok sunrise theiakha, kaphung chili zimik kashok ngashanvālaga zimik kashok theikhaleoda, Deborahwui ning katong, kala Jaelwui khangachee makhalei shitkasang phaningungjinga jida. Aja rāshungda sunrise kathei kajida, Deborahli phaningung jida, sunrise kathei kajida, Jaelwui shitkasang, makhangachee shitkasang phaningungjinga da hāngkho, aja rāshungda. Mamalainu chi. Sunrise kathei kajida Israelnaobingna Deborah eina Jaelli phaningunga. Verse 31 hi pālaga kupsanghaosa, atam kasāngna khuihaira. Khanaowali, last part verse 31 chili pālaga, hili ithumna khi do, kala ngalei chi kum hangmati chingri eina leisai. Sisera thikahaiwui thili, kum maga chotlāk eina Siserawui azingli rekrekla hukkachihā katonga chi, ara Jael, Barak, kala Deborah, ashi kathumna sākahai otsak chiwui vang eina, Deborahna malung kapingwui vang, kala Jaelna shitkasang mangacheila, khangachee malei shitkasangwui vang, kum hangmati chingri eina okthuihaowa jiko. Deborahna ungvā kasālaga, awungvā kasālaga, chi kupsanghaiwui thili zingkum hangmati chingri eina Canaan chili okthuilaga chiwui thili another judge akha shokluira ko. Deborahwui zingkum hangmati vākupsanghailaga chili meomali vātāluihaora ko Israelnaobing. Laga chiwui thili rekrekluira yur khangateina. Chiwui thili athumna ngakao chieina Varivarana khangarānmiluira. The judges tarākha shok. Arui ngathor ithumna Deborahwui khararchan nganālaga khi tamkhuimei do? Do not wait, be courageous. Mangarainganao. Varena nali kaho lei jiakha mangarailu. Nawui career chi mangachinganao pammalu. Nana nawui career kaphālila pam, mangacheelu. Pingmeilu, pangmeilu jino. No problem leilapai, khi problem do, be brave kajino. Mili kaphā sākhamila, ngacheela, Varena mili kaphā sāmi chi ngachee chi, khayak pam chi. Mangacheelu, makhayaknganaolu. Be brave. Do not wait. Mili pao kaphā hākashoklila, don't wait. Na khalattawui vang nganingkālu jino. Nawui shimkhur hi ara khanuk taira jiakha na khalatta, nawui shimkhur vang na nganingkālu. Mina marāsāmimara nawui shimkhur problem. Mina nawui shimkhur problem solve masāmimara, nana sāra dei. Chieina be brave. Fight for your family kaji khangasāna. Yang, khaneli fearless faith. Kathem thangkhamei khikha maleilala, training khikha maleilala, khutlai khikha maleilala, Jaelna kachonshimwui thing khamariknao eina yangkasheli shaothatshap ko. Nawui kathem, nawui sākashapli machihānlu. Kha Varivarawui akhon nganālu. Laga awui tui nganālu. Ningkachāng katonga nawui pangshap eina masākhuirarmara, kha Varivarali misanglaga. Deborahna Varivarawui tui kahāng nganālaga ningtongda kazatwui vang eina, kala Jaelna awui shitkasang mangacheilākla, khangachee maleila, khipāli mangaraila, thungthung kasāwui vang eina khayui sāmangai jidai. Leikashiyabing, arui ngathor rākahai ithum katongla Deborahwui eina, Deborahwui malung kaping kathā, kala Jaelwui khangachee makhalei shitkasang kathā phaningkhuilaga, ithumwui career kaphālapai, shimkhur kasemlapai, naongarā kasemlapai, ot kaphālapai, kharing kharak katongli, problem li khangasunglapai, katonga chili malung pinglāk eina brave sālala okthuiakha, mashoimara, da khayui sāmangra. Laga kasāngkha zingkum hangmati chingri eina okthui thuihaowa kaji thāda, ithum mirinla chingri kahai mirin sāmangra kaji hi arui ngathor Deborahwui khararchan hi ithum tamkhui sāman, Varena ithum saikorali somiserra. Amen.